Aphi abangke lake 49 Karbi Youth Festival. Jutang henlo khei raje, lammet henlo khei hachethe. Kachingrum henlo khei ale labangso rong aje ketalon pon along. Labangke traditional market lo, la neliphi abangke, lake entrance lo. Lasi labangso traditional market along kopi pisi kedo, keso keret pen chenglok, pindeng support pen angton pen amohor neli paklang pon-ik pon panglo. Labangso traditional market arlo si nelitum Karbi Anglong Live pen do-iklo. Neli ilitum Karbi Anglong Live pen kepaklang pon kangtung abangke lalo. Ilitum traditional market pu tangdetlo, po traditional market along ke jasemet keso keret pen chenglok, pindeng sumpot pen chenglok, pini pekok pen chenglok, vamkok pen chenglok, seleng pen chenglok, poho pen chenglok, jamborong pen chenglok, angton pen traditional market along long pon-ikpo. Sitame isi neli Karbi Anglong Live kelang arat aphan pachini pon ingtung abangke lalo. Non neli karjap abangke Kadom Teronpi, alangli abangke Hamren rongsopi pensi kevang. Alangli chu kedamtang ningkan nerkep aphrang alangli ahem alongsi alangli kiphir kethak labangso ajai mek alangli dengponlo. Kachivur pen loksi alangli ke pindeng sumpot kiphir kethak alangli klemponlo. Athema alangli ke machine ene pin pensi alangli kachivur pen loksi labangso pindeng sumpot kiphir kethak ajai mek dengponlo lapen non ningkan hini soselo non abangke ningkan nerkep aphrang abangke alangli hem pensi alangli order enbomsi lapusonsi chojor cholang ahin alangli rim ponbomlo. Sitame alangli kematha pahelo thu nangjilang, ansose business abang pangcho nangjilang pu matha pensi alangli rong aje along sitame alangli kulat nangbidunlo. Lahelo alangli akulat lo, lake Hamren West Karbi Anglong penlo. Alangli amen ke Kadom Teronpi, nelitum aso ingjir marlo. Teronpi atum ke kiphir kethak punon, ara je punon, muthe bang kipupu, Teronpi atum ke akeng bot kangreng pu. Sedengpik pusik Teronpi atum aphan ke kipu. Teronpi atum, lasi, Teron atum aphan lasi sitame nelitum aso ingjir apot nelitum kaiketa chiruvek nangji si nelitum aso ingjir akulat si neli vang-iklo. Lasi lahai abangke, oni la ne nang, labangke pilu lo, labangke pilu side lo, lahai ke, labangke jiso lo di. Lahai sitame lake ladak ke machine pen le kiphir kethak avepinlo, ladak abangke kachivur pen loksi traditional homemade binong lo lake, organics lo lake, pudamlo pule itum alangli ahon kejeng pen chenglok, alangli mena pensi ahem alongsi alangli kiphir kethak lo lake, machine along kali, lake nane Hojai along le namdamlo, Guwahati along le namdamlo, Sualkuchi pen le kevan kalilo. Alangli ke ladak amena ahem, amena ahem Hamren rongsopi along amena ahem si alangli ningkan nerkep alangli kiphir kethak ajai mek dengponlo, kachivur pen loksi alangli kiphir kethaklo. Ladak Karbi apoho pen chenglok, Karbi aseleng pen chenglok, amang sitame hako amang side a-design punon, ajat punon, lapen jamborong pen chenglok, neli alangli akulat arlo ilitum ludun nang lapen kopi pisi doma ilitum angton pen alam arjupon nang vang na. To. Kejeng amethang, kejeng lo he. Oh. Laha bek lo lake laha. Seperti itu? Kepathak lo lake. Oh, laphan ke pilo pupo? Lake choi hongthor pu-iklo. Choi hongthor lake kopi ahon lo? Honki ahon. Honki. Te la amang ke kopi pilo? Amang ke lake diploma alongso pulo lake voso amek pulo. Oh, labangke voso amek pulo, la sabo zoom chet tha nangli. Cameraman aphan neli pa-zoom toi. Lahai ke voso amek pulo, amek pulo di. Voso amek. Anke labangke? Lake kali lo chiklo longso. Oh, chiklo longso lo, lake chiklo longso lo. Lasonsi labangso choi hongthor along, labangso honki ahon alongsi alanglitum kiphir kethak si alanglitum chepaduksi labangso Karbi choi hongthor sitame alanglitum kiphir kethak along alanglitum dak nangpaklangdunlo si son athaksi penang an do Karbi choi hongthor pen Karbi jacket pen chenglok. Lahai ke alanglitum kachivur pen loksi kethaklo, lapen lahai lo. A-design mokha dak ko amang a-design atengsi alangli nephan choro vek nangji. Alangli lake machine along le kiphir kethak kalilo, machine pen le nane Hojai, Sualkuchi pen le kevan kalilo, alangli ningkan nerkep Hamren rongsopi alongsi alangli ahem tikuk alongsi alangli labangso design pen alangli bor-iponsi labangso traditional market along alang seme kulat nangbiponlo. Lasi te chethan, te nangli abangke? Neli ahem asor. Oh, nangli men ke? Neli Samson Rongpi. Oh, Rongpi sahab, kosonsi la neli nephan chetong-ik longlo? Chetong lok neli rong berong thak mati. Oh. Chetong lok. Oh. Nangli ahin pen dong proposal le picheng ma? Kalang. Kalang lo. Theklong lo ma Teronpi langmepik pu ya lo he. Lalo. Choro lo. Oh, puke neli me lo, neli me arnam lo. Athema nelitum asong jirsi ke kirim binang apotsi alangliphan me arnam pusi hanglo. Lasi choro lo nangli la lapuson akular nanglitum nangchobidun pen, nanglitum mena hem. Tangte labangso, nanglitum labangso kephir kethak along kopi pilo nanglitum kesung katora abang ke? Katora mane hadak hon kopi ne along kaprek si van nangkok. Ante la honki, jasemet honki pamo theklong lo, honki mokha ke konat pen lo nanglitum laso Rong pensi collection. Oh, lang rong pensi collection pen. Oh, nge color pine kivit. Color pine la. Hala ke ador belek lo, baideo. Laso. Oh. Laha. Laha. Oh, ke lake isi ganja type son mati. Ganja le la. Oh. Thengpi arong. Thengpi arong. Oh, laha pupu. Laha khukhai pupu mati Okhomia pen. Chupahom lake. Chupahom, oh. Atum rong song la. Te laphan ke kopilo kebi bi nangtum? Lake ako upthupo. Upthupo. Upthupo laso alangsi. Laso alangsi laso. Color bidunpo. Color. Oh, oh, oh. Ante nangli hem asor jasemet kephir kethak ahin thekpik pu. Lapuson ta business klem pon me pu. Nanglitum kosonsi labangso idea nangli kevan lo? Idea mane ke laso tradition ke kivir lo mati non ke. Oh. Amat puthot ako kangthur dui pu vansi la. Nanglitum bor-ilo. Nangli bor-ilo. Oh. Ante nanglitum rongsopi, Hamren rongsopi along mata nanglitum kulat do-ik ma? Kulat avelang. Avelang, chobidundelang. Hemsi. Hem pensi nanglitum, hemsi small scale industry nanglitum. Lason lo. Ante hem ke mama lo nanglitum kephir kethak along nangcherapdundun ke? Osomar atum do. Osomar atum ta do. Te osomar ke nangli serjang bang ko-an lo? Neli ke bang kethom. Bang kethom. Bang kethom pen pinso osomar banghini, oh, so inut. Nanglitum adung, colony si nangli lo. Ante la nanglitum ta penang an ke thekpo asarpi hai asonsi. Oh. Si pacharli. Oh, lalo. Ante anam mokha nangthandun ik tha nangli non son son neli laso, labang ke koson lo ho? Kopi abang lo ke? Phangvar, phangvar aphan he. Shawl le he. Shawl. Te labangso anam ko-an iklo? Anam le suri hini. Suri hini di. Te lahai ta suri hini side lo. Suri hini side, isi beda. Isi beda quality lo di. Oh, lake, oh. Arong belek belek. Arong abang belek belek, la ta kalang lo ke di. Kalang. Oh, lahai ta kalang lo bo. Isi beda lo bo. Acha. Oh. Labang ke non puthot ako chihung thulo di. Chihung thulo. Ante labang ke hako Karbi atum a-dress lo. Te labang koson lo nanglitum anam ke kejor ke lake? La 1800. 1800. Oh. 1800 lo la. Kethak lo, harpi pen lo. Harpi pen lok lo di. Ante kopilo kaprek ke unique ke nanglitum la jasemet ke lahai ke ante kopi abang lo, labang ke? Oh, Jisu lo, jir-ik pu ta pulo, Jisu pu ta pulo. Te la Jisu abang kopi pi lo nanglitum labangso a-color ke-en ke? Pi pen lo? Jata color ta. Oh. Ene ke sibu kejok lahai ke aru melo he. Sibu kejok, oh. Sa non ke longsung o mati. Oh. Neli non sibu aphan ta suri hini polythene along sibu aklim non. Ah, klim. Lake non ke laso arong ke penang penang long thai ve? Na do, inglong malom. Inglong malom ke do di? Oh, la, la, la. Non ke pangcheng thulo. Pangcheng thulo. Oh, te laso arong abang ke nanglitum aklim epo ke laso athema ma anpar? Arvo, arvo. Arvo. Arvo si. Tiar ko he. Oh. Hala ke tiar abang ke lake ako rong sarpi atum aphan lo ko. Ako. Ante la pi honki pen labangso Karbi Choi Hongthor nanglitum la kaselam labangso ape kehon pen chenglo, kachivur pen nanglitum kethak pen chenglo, ni ko-an nangji epak along? Lake jong he kom sita rui hini ke nangji ho. Oh, rui hini ke nangji di. Ante la-an nanglitum chepaduk pen labangso achoi, nanglitum kulat along ko-ansi chojor cholang ahin anam piponlo? Neli suri throk pusi pu he. Oh. Seta ko-an ne chi-unji la-ansi chipu. Oh. Lalo, lalo. Athema nanglitum penang an chepaduk nangkok mati di? Lalo, lalo. Lalo. Lasi lahai abang ke kini lo boho? Chepan. Chepan lo ke di? Te la chepan ke koson lo nanglitum ke labangso ke kephir kethak ke? Lake lapu thakverpo, lasi ako roithupo he. Oh. Lasi lake thakdet pen laso ape paklangdet pen la pak ko-an lo paklang unji? La ephong akeran along pak thom. Pak thom unji di? Oh, ante la, lake kosonsi nangtum kulat along anam kejor do? Lake pharo throksi neli kejor. Oh, lapen lahai ke alengpum sak pame pame. Oh, jo la lo. Kolo abang la alengpum ke? La alengpum kesak lahai. La alengpum kesak pusi pulo di. Cameraman zoom ra. Alengpum kesak lo lake. Oh, lalo, lalo. Oh. Lapen ibu along muthom thom nangji pu lasi muthom ta do, muphli ta do he. Ne ko-an lo si pidun nangji? Ene ke muthom thom, musirkep nangji. Musirkep nangji di. Oh, oh. Ante labangso ape abangke, labangso chepan abangke, kopi pisi atum, kopi atum si risomar en nangji, kolo abang si sarmar en nangji? Lake risomar sarmar kopilo bo. Oh. Ene labangke KSA atum aphan pu he ho. Oh. KSA atum aphan. Oh, KSA atum aphan si panong lo. Jo lain tha, labangso chepan an kelang me nangtum lo charli asong atum, ladak neli ni akulat lo, Kabon Teronpi alangli Hamren, Kadom Teronpi alangli Hamren rongsopi pensi kevang. Lasi lo charli asong atum aphan ke alanglitum aphan lasonsi chepan selam pilo, lasi labangso chepan nanglitum nahok le longsi le seme, ladak ke nanglitum longvekpo lake Karbi a-pattern masi dolo symbolic, lasi lang ta langmepik, lasi labangso chepan nanglitum lo charli asong atum nangnam iknon. Choro parlo ni, lapuson nanglitum machine ene pin pen nanglitum sol kochi pen, labangso ilitum traditional ahormu vanve pin pen nanglitum mena hem alongsi nanglitum labangso kephir kethak ajai mek dengpon pen la ilitum Karbi ajutang mate Karbi apindeng support ansose pachan nangpu. Labangso nangpor-idun thekpor nangliphan ansose, rana mahirjume ansose phule men phulok achite pading nang ansose, ilitum jutang ansose, pindeng support ansose pirthe dang pachethang nangpu nangtum karjap thep apot nangtum banghini ahem tunpi po choro parlo ni. Da. অ, বাইদেউ, ইমান ধুনীয়া লাগিছে। বাইদেৱে আমাৰ জাতীয় সাজ পোছাক পিন্ধি ইমান ধুনীয়া লাগিছে। তেওঁ মানে আচলতে কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল বুলি তেওঁ নিজকে মানে as a Karbipi হিচাপত তেওঁ ট্ৰেডিশ্যনেলি এই মানে আমাৰ পোছাকটো তেওঁ মানে সাজি কাচি হৈ তেওঁ ওলাই আহিছে। গতিকে তেওঁক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। গতিকে আপোনালোকে ইয়াত আহি বিশেষকৈ 49, এইবাৰ 49 হ'ব কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল তাৰালাংচত। গতিকে ইয়াত আহি আপোনালোকৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। আমি একচুৱেলি মই কাৰ্বি মানুহলৈ বিয়া হৈছোঁ। অ, হয় নেকি? হয়। অ। এই তৃণমূল হেমত বিয়া হৈছোঁ। অ, হয়, হয়। সেইকাৰণে মই এইটো ড্ৰেছটো পিন্ধি পেলাই ভাল পাওঁ। আচ্ছা, আচ্ছা, আৰু আচ্ছা। আজি ফেষ্টিভেল বুলি পেলাই পিন্ধি আহিছোঁ। অ, আৰু ল'ৰা ছোৱালীবোৰে পিন্ধে নে নিপিন্ধে? পিন্ধে, পিন্ধে। ল'ৰা এটা মোৰ। অ। এতিয়া মানে ফেষ্টিভেল বা কিবা হ'লে মানে পিন্ধে আৰু। অ। এনেই এনেকুৱা। এনেই নামটো গম পায় নে নাপায় এইটো কি? অ, জানো। অ। জানো। কিয় নাজানিম? গতিকে যিসকল আহিছে মানে, হয়। জ'নেল কমিটি মানে বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা আহিছে, এই জিলাৰ বিভিন্ন ঠাইৰ KCS জ'নবিলাক আহিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে, বিশেষকৈ ডেকা গাভৰুসকলৰ কাৰণে আপোনালোকে কি মেছেজ দিব? ক'বলৈ গ'লে মানে তেওঁলোকেতো নিজেই গোটেইখিনি পাৰ্টিচিপেট কৰিব আহিছে। পাৰ্টিচিপেট কৰিবলৈ আহিছে। হয়। আৰু কি ক'ম এতিয়া? অ, আপুনি এনে কি লিখে? মই ৰংপিপি টাইটেল লিখোঁ এতিয়া। অ, আচ্ছা, এনেই আপুনি আগতে মই বৰপাত্ৰ ৰঙা। অ, আপুনি এনেই অৰিজিনেল? অৰিজিনেল মোৰ তিনিচুকীয়া। তিনিচুকীয়া। এই কেনেকুৱা মানুহজনক লগ পালে? এয়া ধেৰ কাহানী। ধেৰ কাহানী। হয়। এতিয়া ক'ত থাকে আপোনালোকে? এতিয়া আমি ডিফুতে থাকোঁ। ডিফুতে থাকে? হয়। অ, মা দেউতাহঁতৰ ঘৰত যায়নে আপুনি? হয়, হয়, যাওঁ। অ, খুব ধুনীয়া লাগিছে আৰু আপোনাৰ লগত কথা পাতি ভাল লাগিছে। ধন্যবাদ। Non nelitum karjap abangke puthot labangso traditional market along nelitum Karbi Anglong Live pen chu kedamtang aningkan sitame nelitum paklang ponlo Serlin Teronpi alamo aphuthak. Alangli ke Karbipi pen ningje nangkokpo, ahok alam sitame, lasi alangli ke ajon kethenei, 3 feet something vet, alangli ajon kethenei Karbipi lo, lapen alangli ajon thihek pusitame disability alangli dokok pusitame, alangli ke lo charli ahin punon, kephir kethak ahin punon, alangli ke non ilitum abang kereng serdihun ateng lo alangli ke. Lasi alangli akai lamus nelitum Karbi Anglong Live pen paklanglo. Alangli abangke Assam University Diphu campus alongsi lo charlilo, alangli ke non abangke post graduate angdeng lo. Lasi alanglitum kephir kethak labangso kronjang, labangso pindeng sonse labangso akulat alanglitum non hepen kailo penang aningkan dolo. Alangli ahem alongsi alanglitum ahem isi, ahemtun si alanglitum chepaduk ponsi alanglitum mini scale industry ingpu ponlo. Lasi alanglitum labangso Taralangso along sitame aningkanvang alanglitum kulat nangchipidunver. Lasi alanglitum pen le lamthe si adu pon alanglitum akulat sitame neli Karbi Anglong Live ke la hodong pakang pon ko. Lahelo. Alanglitum ke penang an ke alanglitum kephir kethak ahem along masi alanglitum small scale industry alanglitum ingpu ponsi lapuson si chai Karbi choi hong thor pen chenglok, Karbi ajacket pen chenglok, modern Karbi jacket pen chenglok, piba pen chenglok, poho pen chenglok, seleng pen chenglok, angton pen ilitum Karbi apindeng sumpot akenangsot, ajaton do-an alanglitum kephir kethak ajaimek alanglitum dengponsi alanglitum small scale industry alanglitum ingpuponsi, penang an alanglitum Teron hem ahemtun alanglitum chepadukponsi, pini arni alanglitum labangso kula chubidun pen lapen apa kephir kethak ahin alanglitum chepadukpon pen bepar behai ahin alanglitum tame penang an kachingthur lapuson thekponlonglo. Lasi lason thaksi alanglitum lek hiki pen chenglo. Non along modern poisa lek sitame lake poisa leklo lapen lason ilitum Karbi atum sopinso atum kachingthang nangji aleklo lapen ke non neli la chingthangbom sitame la ladak pensi alanglitum neliphan gift nangpajir dunlo alanglitum choro rene sopinso super kachingthang ahut labangso, lasonsi ilitum alek ilitum chingthangpon nangji pinso aleklo labang ke. Lason nangsi alanglitum modern jo brooch pin pen chenglok, alanglitum jangsai pen chenglok, alanglitum necklace pen chenglok, penang an alanglitum modern lasonsi alanglitum jo kaprek kaprek a-design alanglitum, modern design lason nangsi jo dak abang ke kaprek kaprek a-design alanglitum la so-arlo atum kachipindeng labangso, kosonlo pupon labang ke? Stand alek pusi pu alanglitum, laso stand alek labang ke color, white color pen do, diamond color do, black and white do, red do, lason diamond color do, pen sera color do. Lasi lason nangsi penang an alanglitum kephir kethak alanglitum keklempon apot ilitum choro parlo lason nangsi, Serlin do alangliphan le lamthe arjuna. Ante kosonlo nanglitum non kecheng pen, non labangso kula nangbidun pen choneng pen, penang ansose bepar ahin ale longji pu tong chomatha ma? Aningkanvang ta ale kedo chon ya, sap sap. Oh, sap sap kedo di. Oh, ante ni ko-an apharman lo kedodunji? Ni phli. Ni phli. Last anove pen pen lo ya? Oh, kalang lo. Ante ningkan penang. Dolo ningkan dopiklo. Dopiklo. Oh, kepidun. Oh. Ante Serlin, komat ma lo nanglitum hem kephir kethak ke kadokave pen? Nelitum hem. Kadokave man ma? Oh, kadokave nelitum la hem isi. Hem isi si pador pet le. Oh, lalo. Oh. Ante kosonlo penang abang ke ingdeng phlikep ra sirkep Rong Aje lo, moning abang ke Golden Jubilee lo. Golden Jubilee pute Sertalin asengkan lo. Lasi Sertalin asengkan apharman ke ansose kulat pangjangdunji, ansose kephir kethak ahin, ansose pining sumpot, ansose kebor-ipon, ansose kepaklangpon aphan sisiklo ma? Oh, kalang le, sisikpon non. Oh, te Serlin penang ke an, Penang an, ya, third semester an. Third semester. Ante jutdappo bo? Jutdap. Kosonlo te la, lo charli jutdetlo pulote kopilo keman pu kopilo ning kehang? Ning kehang he. Ning kehang ke lapu, ason ason ning kehang ke. Mane ning kehang ke lapu business ahin ke bai. Ning kehang ke lapu tourist ahin he. Oh. Mane, chojok dun bomlo. Oh, non make pidun bomlo ma interview. Choro parlo Serlin aphan sitame, Serlin ke alang ke ningje nangkokpo ajon kethinei Karbipi so-arlo pen ke ajon kethinei lo. Sitame labangso disability alangli bat chibidetsi alangli lo charli ahin thekser ajoinesi non Assam University along alangli lo charli bomlo. Lapen kechoro vek nangji alam abang ke alangli bihek thihek pusitame alangli pindeng sumpot kachipindeng pen chenglok aning hangpik ajoinesi alanglitum api apo atum pen chenglok alanglitum small scale industry ahem alongsi alanglitum bor-iponsi pini abang ke alanglitum, ilitum Karbi apindeng sumpot bepar behai ahin ansose alanglitum pangchoponlo, lasi ansose nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ranam ahirjume pajirsi ansose komen pulok achethe pading nang, ansose alanglitum bepar behai ahin ansose choklem me dam me jume ajoinesi alangliphan ranam ahirjume pajir. Choro parlo Serlin. Da. Oh, non nelitum Karbi traditional labangso market alongsi non nelitum dolo, nelitum puthot ako jasemet Kangteng Bey asangho akulat alongsi dolo, alangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen kepaklangpon kangtung abang ke langlo, alangli ke keroi kesoi keret. Ilitum ajutang along ke keroi keset ta akenangsot thedung binong, ilitum hoton beleng pen chenglok, tar pen chenglok, lahai ahormu jongsi avelo, keroi keset avelo pulote ilitum ajutang ta kevirlo. Lason thaksi alangli Kangteng Bey asangho sitame penang aningkan pen alangli ahem alongsi keroi keset lapuson alangli bor-iponlo lapen non abang ke kulat sitame nangbidunlo. Neli Karbi Anglong Live cameraman aphan paklangpon itum. Lason thaksi alangli lasonsi jo. Lake kosonlo nangli vaitha. Lake ilitum Karbi pen ke kopilo puji ho? Taksar pusi. Taksar di, taksar. Anke labang numplak lo, numplak sitame alangli kopi athengpi pen lo lake ho? Bengboi pen. Ha? Bengboi athengpi. Bengboi athengpi lo lake, Bengboi athengpi, kaprek athengpi ta en ke en me sitame kesoi abang ke sabo siksak chekpo. Bengboi pulote chinghang, chinghang helo. Lason thaksi lake pilo ho, phulong lo bo. Phulong kopi aphulong abang ne? Oh, phulong kechung di. Phulong kechung. Anke labang ke kadokave atum chinilo, labang ke chikung lo ilitum, chikung thepo lo, lapusonsi alangli kopi pen lo lake kesoi ke ho? Bengboi pensi kesoi, langtha langmepik jo. Lason thaksi la Volongkom dolo, lapen ke lake, oh, lake Longkam Teron. Ilitum lammet lamjong, lammet po lo, Sar Karlitang Longkam Teron, alangliphan sitame nelitum kaiketa chitengni nangne, lasi alangli akumlin sitame lapuson kasonse thek apot alangliphan choro parlo Bey Sahong aphan, lapen lake komat abang le ho? Lake Rongpharpi Rongbe lo, kadokave atum ta chinilo, ilitum nokbepi lo, lapen ke lake labang ke Kaji Ronghangpi lo, langme-o lo, labangso Bengboi athengpi alongsi alangli kenelo. Lason thaksi lake, lason thaksi labang ke, lake ilitum horbong horthe lo, oh, lalo. Lapen ke lake pilo ho? Oh, lake lor chuti lo. Nokbe lo ke di lo ta. Oh, nokbe lor chuti lo. Lasi lor chuti ke ase angsong lepik ta ho. Ase kehang, inglong 12, 15 inglong ta papar un, lapuson ase alangli hang un. Lasi ase nokbe lo alangli sitame arnam apun achok kepi po lo, si alangli akumlin ta lapusonsi alangli semar lo. Choro parlo. Bey Sahong, mentu pensi nangli ke lapuson jai me kedeng ponlo? Oh, ASDC amahang kethek. Oh. Oh. Prize longdun lo di? Oh, oh, oh. Ante nangli non ke koson lo, la bepar behai ahin ali cholong ima? Te nang, kopi pulo nangli kesoi, kira nang kuang kita. Tang, to nangpaklang ha. Pon, pon. Jo la alangli hemtap, la hemtap, hemtap si bang, jo sonsi alangli klembomlo. Karbi Hemtun. Lake Karbi Hemtun lo, nonsi alangli jo lapusonsi atha pinim pamoyol lo di. Choro lo nangli, kopilo non ingdeng 30 ra 9 anlo, non moning abangke Sertalin asengkan lo. Moning abangke neli ansose alon malom pithuji, lapen ako Silver Jubilee aningkan along ke, hala jitu kenangji ason Golden Jubilee. Golden Jubilee ahut abangke silver mo hai serdihun akumlin anta neli bonai. Akumlin pathe muchotji. Lasonsi pathe muchot, alon pi muchotji puson muchot. Oh. Choro parlo alangliphan sitame ansose klem me dam me pha rana mahirmi pajirlo. Choro parlo. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen karjap abangke traditional market along, dak nelitum Karbi traditional market along mohor ne bom sar Sojor Rongphar alangli ke penang an Karbi traditional jutang jubat pen chenglok, nim rokom pen chenglok, ketok kelang lammet lammo lamchong pen chenglok, penang an kachepaduknei abangphu alangliphan kaita nelitum Karbi Anglong Live pen choro vek nangji. Sir, nangli labangso ingdeng 39 labangso Rong Aje ketalon pon. Athema moning abangke Sertalin asengkan lo, lasi labangso klem kedam along isi nangli puji. Kardom kadokave ta Karbi Anglong Live kelang aphan. Pini ingdeng 39 Karbi Riso Nimso Rong Aje cheng arni lo. Lasi pini dak nelitum Karbi traditional market along vanglo. Dak penang an kelang aphi itum theklonglo, Karbi atum ingdeng support pen chenglo, Karbi atum kachepang-e kachingthang ason kejo do. Lapen kadokave ta itum methang Karbi atum angbong si kisomse mate atum si methang kethir kethang si kejo ason do. Lalo isi alamthe abang kelang lo, nelitum apindeng support pen chenglok labangso Rong Aje along ansose kepachan pon aphan, kepangthang pon aphan, labangso angthek ke ladak lahai, labangso kelan along pensi, ba kelan mane kejor si along lo, itum kenam abang kedo, mate hal kethir kethang atum, kasomse atum anta me kachihung kachethang, itum labangso theklonglo. Lalo lasi kevangji lang arni sitame, moning asengkan abangke, ningkan phokep, mate Sertalin talon pon Karbi Riso Rong Aje ke, Karbi Anglong angkangpi pen anta le kacherap kachetu lapen son ma puho laso pachun ponji aphan klem aphan kado anta kevang pen kacherap dunji ketum si lason athaksi itum pindeng sumpot pen chenglok kado ita kepangthang ponji aphan ta ladak bangso ajutang aklam Karbi People Forum si vang dak Karbi Anglong pen Karbi konat ma kedo ya, Assam along ba ansi jongsi dolang pute dak lo kachetong adim bangso aklam lo. Lasi pining ningkan sengkan tame kevang atum ta dopik kachetong dopik lo, Arunachal, Meghalaya pen chenglok kadokave dak kevang atum do. Lasi itum choro nangpo alangtum ta jutang jutang kachinghon, pindeng sumpot kachinghon, patai lam kachinghon si dak nangchetong lo. Lasi kevang lang arni tame lasonsi cherap chetu po po. Non labangso pindeng 79 along nangtum nangli dak kevang pen kopilo nangli feedback pisi pen kopilo klem nangji dolang, nangli kelang pen kachari pen. Keklem nangji ason pute dolang, aphi sitame an abang ke non Karbi Anglong Autonomous Council itum CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai pen alangli kabor-i pen penang an sorkar pen keklem nang ason ta ladak vanbomlo. Ansi kevanbom si kecheng, kompe dolang kecheng, kumi tang kecheng si vanbomlo. Kalo lasi pachingthurji aphan itum chinilo, 1994 festival kebi pen supan tibom ma ilam ni ko ba. Aphrang ke labangso aklam non la Karbi People Market aklam non si dak si. Labangso kangdangbom abang ke lahelo itum Karbi atum methang jutang kachinghon, methang pindeng sumpot kachinghon, methang alam ki lamchong kachinghon pa. Ke abang ke ladak kevang pen, kachetu pen, komane kejor kelan punoi, komane kachepate homsere punoi. Matangte komane kesoi keret pen ladak vang pusitame. Labang ke itum khei aphan jutang, Karbi khei kangthim, labangso jutang, jubat lam ke nangchong. Ba pindeng sumpot pareng ver nang, khei labangso khei. Aru tin along aning kedo, aning aru kedo, pada aru kematha pon bang khei si neli long. Nangli komantu ni tapai si nangli Rong Aje ke nangdun cheng? Rong Aje kedun cheng pulo si pulote neli ke 1984 Pan Karbi Festival hadak Basa Stadium along aso ke club si hang neli ke. Bukan Karbi Club. Oh. Kasi nangdun, laso ahut ke neli 7 angdeng charlibom lang. Oh. Lalo, teman tame ako ladak Taralangso along abang ke la 1994 pen bi situm ke komantu charlibom pusi laso la Sing Mirjeng achatai pen chinglo kekim ahut. Ke cherapdun longlo, laso ahut ta neli ke birti do ahut pen ahut neli la Facebook along neli paklang pon do do, lahai helo. So, hala suben ke pini arni ta odun dupin ason do, konane le son, konane son sere. Lason akhasi pudam lo pute non 1994 pen pini an pudam ningkan 29, 8 ne 9 an dak dolo dak. Laso ta cherapdun lo. Si lason akhasi neli son akhak. Si anuttin tame theknam thekthim sitame ladak kevang pen. Dak cherapdun pute lake isi khei aphan ta kerap lo si. Lasi kado aphan ta la success. Ada. Ilitum ajutang along keroi keseda, keroi kesoi jongsi ave pulote ilitum ajutang ta kevirlo. Ilitum photon beleng punon, tar punon, ingkrung punon, alanglitum keroi keset, keroi alanglitum chepadukde pulote ilitum ajutang masi pabeng hoipo. Lasi alanglitum Hamren rongsopi pen Kramsa Saho di. Kramsa Saho atum aningkanvang sitame nanglitum kulat nangchipidun verlo. Lasi ladak kulat along pipilo nanglitum kevan nangpaklangdun? Kevang la, la lum la. Oh, la lum. La hanta kari. Hanta kari. Bare jarni. Jarni, oh. Bong. Labang ke kopi aphan lo ke-en, la-an keding ke. La-an keding ke lake. Oh. Labang ke lalo, rat asai jongsi hedung pulote, jasemet chojun chuku punon, adam asar ahut akenangsot. Lake un pulote nangli telong ta vek me la-an pinlo. Ilin bak doji, lake kopi atheng lo? Thang. Lake ni ko-an lo nangji lake, lake ko-an lo ni ko-an nangji lake, keroi keset. Nini nangji di. Ante la isi along ko-an anam si nangtum la, nang lo jor. Baru polisi jor. Ante kopilo lason athaksi labang ke kopilo ho? Labang ke? Oh. Oh, labang ke kopi arong pen lo ke-en ke? Lake dok kecho. Dok kecho arong pen lo di. Kaprek arong enlo ma la? Kep tang lo di. Nelitum Karbi atum vek ke lake dokichu. Dokichu vek nangpo. Lake, lake langnim nangji ma? Langnim nangji. Langnim. Oh, acha, acha. Oh. Oh. Seta neke itum Karbi atum ke lason nangji. Oh. Churu parlo. Nangtum hem isi lo ma? Kali, neli Senar Saho. Oh, Senar Saho. Oke, Senar Saho. Amreng Rongsopi pen di. Churu parlo. Nangtum ansose kula churi do thek ansose ilitum nim rokom lapen la traditional labangso akenangsot ajaton nangtum kevang keset thekser apot nangtum aphan churu parpik. Oh, non nelitum karjap abangke Karbi traditional market alongsi karjap, labangso kulat nelitum theklongsi, MP pen chingkiji aphansi nelitum dak vanglo. Alanglitum ke bang kethom jirpipi chelangsi. Oh, korte te. Oh, korte te ma? Korte te. Wow, alanglitum korte te bang kethom chelangsi. Alanglitum labangso Serdihun pu amen pensi. Serdihun pulote peri kethak thek ilitum Karbipi pen ilitum arnam pilo. Alangli helo hon kethari cheng, peri kethak cheng pilo. Lasi labangso kulat ingthiret pen amsi. হয়, কোৱা আপোনালোকে, এই কুলাৰটো কেনেকুৱা আপোনালোকে establish কৰিছে? Lake aningkan festival kecheng long long. Oh, 94 pen নহয়? 94 na, studio lo kami. 2000, oh, 19. Laso aningkan pen. 1994, তাৰ আগত হ'ব তেতিয়াহ'লে। Oh, oh, oh. Ma laso aningkan pen atum ke hedi, aningkan pon tapi. Lake aningkan kan chingke peri pathak. Oh, oh, oh. Laso festival aku dong kan lo. Acha. Laso si pangrupo. Lake nelitum laso si nelitum arong ache pidunpo. Lapen ladak kulat nelitum pidunpo. Oh. Lason lo ke pilo. Kebi pen ta mesen lo, nelitum award ta long-olo. Nelitum ke award ta lo, batai dopiklo. Lapen mane nelitum ke clean aning hang-o. Kebi mane ringvet, bivet ko ajat. Oh, oh, oh. Mane hedi khali panak chot nangji. Mane isi hini akulat room isivet enpo. Anke khali lanpo, anke nangpo, ako humpo, ulaipo pu akam kali. Nelitum ke lan-etpo. Anke apa langmesenpo. Akulat ta langmesenpo, amonit atum attraction dopo. Acha. Anke laso ke nelitum ke lang, nelitum ke tangka aphan le kar-i si nelitum ke vang kali. Sitame labangso festival along sitame to mesen akulat dolo, langmesen lo, lason bang ta kehelo pen monit atum vangpo. Anke latum ta kelang pen ta mesen pu. Nanglo thek nangji. Laso aphan si nelitum keklem. Ante komat abang lo akleng ke? Ne akleng si lo. Oh, apunar, to, bang tha. Anke labang ke. Oh. Nombor 3. Lake nombor 3. ধুনীয়া লাগিছে। Langmepik lo. Oh, pilo amen ke? Tina Timungpi. আৰে ৱাহ। Anke আপোনাৰ নামটো কৈছে? Amdi Timungpi. Timungpi. Nangli akleng si lo? Akleng si lo. Anke lapu ke? Kabon Timungpi. Api bisi lo. Api bisi lo. Kosonsi la korte bang kethom nanglitum labangso traditional market along mate ilitum traditional labangso peri kiphir kethak along. Kosonsi nanglitum labangso idea concept konat pensi kevang lo? কোনে এইটো আইডিয়াটো কোনে Oh, ta mane nelitum ke nepei bihek pen ta he nepei abang ke lahai kethak pen kephir do nepei kaita hon chengpo lapen pethakpo. তেখেতৰ নাম, Lahai pen amen chini tu? Late Rohimoli Ingtipi. Oh, oh, acha, acha. Oh, lake hedi Tiwa he. Oh. Sa nelitum abang ke non Arleng, nepo ke Arleng, nepei Acha, Tiwa. Acha. Oh. Amatsi nepei lahai keklem chepaduk, nelitum theklonglo. Oh. Bihek pen alang chepadukpik. Oh. Laso apotsi nelitum ta bihek pen lahai charlidundet amat non nelitum ke lahai klemrong. Oh. Amatsi nelitum cherap cherap ro bang thom. Oh. Anke non lahai keklem keklem pen ne non Serdihun boutique pu dak ingpu-etlo. Oh, dak labang Rongthe-ang. Rongthe-ang ni? Oh. Ada ingpu-etlo lasi, ada customer ta vang vang he. Acha, acha. Lasi. Te online facilities ke pipi? Oh, online ta dolo. Ladak bang order lote nelitum pathaipo lasi. Ante nangtum bang kethom pen keselet le nai ma lo? Ne sarpi nai ma. Ne sarpi nai ke, I have no job. Acha. Ne sakuri ta ave, thang ta ave, la lok si kangtim lo, eke phir lo, lahai lo. Oh, ahut pen ke ning siksak si ma latum banghini bangder aret. Kaita ne aphan si nangso duk si. Latum tam longpik. Ne akleng si apot ne ba. Kaita patam lo de. Oh. Sita we are very happy di. Nelitum kaita di as a friend lo. Nelitum ketia nelitum ini bong lason kali lo. Nelitum ke jirpi jan jan dalam ta. O koson lason. Oh, la neliphi abang ke lake 49 Karbi Youth Festival. Jutang henlo khei ra aje, lammet henlo khei hachethe. Kachingrum henlo khei ale labangso Rong Aje ketalon pon along. Labang ke traditional market lo, la neli aphi abang ke, la entrance lo. Lasi labangso traditional market along kopi pisi kedo, keso keret pen chenglok, pindeng support pen angton pen amohor neli paklang pon-ik pon pai. Labangso traditional market arlo si nelitum Karbi Anglong Live pen do-iklo. Neli ilitum Karbi Anglong Live pen kepaklang pon kangtung abang ke lalo. Ilitum traditional market pu tangdetlo, apot traditional market along ke jasemet